ที่จะก่อนเติมบาร์ไทยเดี๋ยวใช้โอ้โหใส่จะนอนมาละโอ้โหได้มาđi chung kêu con tẻ cái order mau dân tắt ok chung cái khoản tẻ cái đa lên chăng ấy hoặc cái dân tẻ lọ phía máu dân hiệp phía trên máu cái chạm dân số tắt mặt tê tắt đây kém nhất mà được เรียบรวบองค์องค์ของอัพเนียมายมชมัวใส่หาชนะพอยมใส่หาแอนฟูดบ่าที่ทอมมาได้ยมตายแต่ดาทอดมาโฮมาหาเนื้อตามมาตาขายเซ็งเซ็งให้ไงนิดยมบานมานมปิ้งดาหยามาหาเนื้อนมกรงนมปิ้งชมวยบองบังเทือนกดนอมเชียวเมาให้กระไรแต่คนนอมเชียวเมากระไรที่มวยนี่คือกระไรที่เพิ่มนมกระชายบ่าបាទលោកនេះខ្ញុំនាំសហានហ្វូដមកដល់កន្លែងធ្វើនំគូឆាយមួយកន្លែងឈ្មោះថានំគូឆាយហេងហៀងបាឆ្អិននេះមែនទេខ្ញុំសាយប៉ុណ្ណឹងបងវានិយាយទៅវា 80% អូបានឆ្អិន 80% ទុកនេះចោលដាក់ទីហេ Seyha and food មកហើយមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរបានមកឃើញកន្លែងគេធ្វើនំកឆាយបាទប៉ុតចឹងផ្លាយផ្លាយឲ្យខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍នឹងសកម្មភាពផងគាត់ពេលដែលខ្ញុំមកដល់ខ្ញុំឃើញសកម្មភាពគាត់លាយលក្ខឆាយសកម្មភាពគាត់គោម្សៅបាទគឺផ្លែខ្ញុំអត់ដែរឃើញពីមុនមកទេសកម្មភាពទាំងអស់នេះស្នូលហើយស្នូលត្រាវបងអូបាទអ
នេះជាសកម្មភាពជប់សម្រាប់មួយផ្លែដើម្បីញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកពីណាប៉ូលสิจูบก่อนเมื่อได้ใบเฉินนะไอ้สายก็สะอาดตอนน้องนั่นเนี่ยก่อนเมียนฮันที่จะนัดจะนัดจะนัดให้เรียบมาดังเมียนจะเรียบพอก่อนอย่างพงตีอย่างสายจูบตอนน้องว่าไอ้โยมันเอาไอ้ก้อนสูบตะคลายไงบัวโยมเอาโจจัดสูบตะคลายโอ้เมียนตะสูบเตี้ยโอ้ตอนน้องว่าใบสูบตามเลยของบัวว่านี่ជាបាយគេហៅអាហារតាមផ្លូវដែលពេញនិយមភាគច្រើនពេលព្រឹកបាទអ្នកដែលគាត់ធ្វើការធ្វើអីមួយចំនួនគាត់ចូលចិត្តញ៉ាំបាយស្រូបចឹងគេហៅបាយស្រូបគឺបាយសាច់ជ្រូកក៏បានដែរហើយនេះជ្រូកគាត់ទៅណាមានដាក់ខ្ញីហាន់ចំណិតចំណិតនៅនឹងមានទឹកសក់ខ្ញីហើយនឹងការ៉ុតបាទយើងអាចដួសជ្រក់ទៅសក់អញ្ចឹងហើយយើងយកមកដាក់ពីលើបាយហើយសាច់ជ្រូកច្របល់វាចូលគ្នាយើងច្របល់អញ្ចឹងទៅរសជាតិវាទាំងជ្រក់ទាំងសាច់ជ្រូកទាំងបាយហ្នឹងវាចូលជាតិគ្នាល្អបាទហើយយើងញ៉ាំបាទបែបនេះអូខេយើងមើលពងទាខអញ្ចឹងនៅកន្លែងគាត់ពងទាខក៏មានពងទាចៀនក៏មានអូខ្ញុំដួសជ្រក់ហែមកទៀតដាក់ស្រូបពីលើពងទាខម្ដងបាទយើងធ្វើអញ្ចឹងរសជាតិនេះរសជាតិដើមបងប្អូនរសជាតិដើមយើងញ៉ាំយ៉ាងបាទងាញ់ណាស់មានដៃបងប្អូនហើយអាហារតាមផ្លូវអញ្ចឹងបងប្អូនតម្លៃធូរថ្លៃទៀតដូចនៅកន្លែងគាត់នេះបាយសាច់ជ្រូកនេះមួយចានតែ 5,000 ទេមានពងទាមកគ្រាប់ពូជជី2ឲ្យយើងហើយ
sạch món có phải còn đại đôi khi còn lại hay dân trong nhâm sạch chục ly sạch món có vật phơi áo dân bán mình tái cạn này vì sao đôi dân còn món lớn mua tầm mua đó là nó bán tầm lại xe tầm lại còn phơi con rồi bảy con từ tam tầm hôm lớn chẳng hết nè một ví chào bên mình bắt bài bắt ໂອ້ມາໃສ່ແຕ່ລີ້ຊົມໃສ່ສໍາລັບຕັດຢູ່ຫັ້ນຫຍັງຫຍັງຫຍັງໂອ້ລີ້ກະໄຊແຕ່ກັນຊາຍຄໍໃຫ້ຫຍັງລະສະຫຼັດກະໄຊຫັ້ນຫຍັງແຕ່ກະໄຊຢູ່ໃນຫັ້ນແຕ່ໂອ້ລີ້ຊູຈິດວ່າຢ່າເປັນໄຂມີຕິດຈະບໍ່ວ່າຈະບໍ່ຢໍໃສ່ແຕ່ ខ្ទឹមចេះយកម្សៅនឹងយកមកខែពីលើកន្លែងហើយវាបាទចុងក្រោយបានយើងកាត់ជាដុំៗមែនពេលនេះទៅពេញអិនហ្នឹងចាអូខ្ទឹមមកនឹងចេញពណ៌ដូចស្ពតលតយចឹងបានតែស្លាកលតយហ្នឹងបាទស្លឹកកន្លែងសក់មកពុកឆៃ lần nếp vẹn cái chai mũ có con riêng chom đạm viên chùm hôi được như thế này và lại chỉ cần làm cái con tay sẽ đạm chùm hôi vào ngay và con riêng miên chua mới được thôi à cái thòng đá cái chai này nó miên chùm nôn nôn nữa đấy mà cái chai này nó đạm ban của màn nôn sai sắp cái sai mũ sai sắp cái sai mũ โอ้โหโอ้ยนางนางเคยก็นั่งได้ก็โทรสายเลยจอดที่บ้านดักประเภทชายชุดมุดบ้านชายชุดบ้านตอบมาเยอะเชื่อมาตอบการพูดชุดบ้านเป็นจัง tầm bấy đặt môi thì lời tiền ồ và nịnh tập hệt nông của chai hồ tuộc mốc tầm hỏi nhiều và bấy răng được bạc đang chân lộ chân lộ bơ bơ lưng được tiền bia qua cái chai thì nó bia ạ chai họ biết đánh tiền đủ đánh tiền giá và hồ ตีได้ก่อนเตรียมปลายไทยเดี๋ยวเต้ก่อนเพื่อรอไหมก่อนกำลังจะตีจะโอ้ในจับปลาโอ้ยเป็นโอ้ยใส่จะโดนอะไรในกลางคราวนี้กระชายชโรมาโอ้วันนี้ก็ได้เลยเป็นนักต่อมือตัด อาจกันกันนัดมาเนี่ยได้โอ้โหได้ว่ะได้
Hãy subscribe cho kênh Chive Dumpling House. Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bà ô tên nơm chui sạc chai bà dưng con là bà hai cái nắp chai máu bị chua lần cái chai máu nó pe thấy chậm những hiệp hạt bị phụ đang chậm bị phương bò bà đang phục đang ai bò đang ai thì tao mới dừng kia bên thấy dừng ăn kho bán thả nhưng cứ họ ngay cũng biết chậm này chỉ là giúp lo chỉ chút thôi chứ bên thấy lọt xe bò chọc lấy xong mà lại đục thế này thấy con bông vô đây chị sợ như cầm bông màu nhâm đây rồi có chị sợ màu chị chú tới màu bay cho màu mọi người đã chọn mình chọn các bức sắc thì cũng hơn nhiều bức sắc tam kim em mang mọi em hơi bức sắc thì một cái dinh này đấy và đi chơi tất cả mọi việc của bọn con
bằng chia sẻ cảm hiếp đã có với chút chóp sản phẩm yêu nơi ta mình đã khát. Nếu có hết snow này. À, nó snow bạch củ. Snow bạch củ ta. Các bạch chóp cứ dân liên mà sân snow chóp không ấy chóp thì chẳng. Nhìn cái tay ốt mọt cái chất xa. Đó. À, nếu ăn bớt cho thế nào? Ờ, dân ăn bớt để xa tờ núng cái tuần. Nó bê đã dân bớt cho tới khi... Trời, tuần thì núng. Nên ngay một tuần thì được thăm chỗ hiểu. Và nó bê dưới người đặt bệnh. Một cái chuẩn mà mình bắt theo cái chuẩn đó hết rồi chừng và ít nhiều nôm nít bắt nhà từ bắt hai tháng ô tôi đo bắt được bò xe ra trái chút luôn ô và nơi bắt được bóng ta để chuyên cắt nôm về chai nít của miền đại đồng tài nhà bắt được bóng của món chung quanh tàu vịt và anh hoa mặt na tê bắt chịu bình thì dùng bên tên hay miếng cây chung bát chân ai biết nhé nó dùng kéo ấy cái cầm món ấy cái cho bên cho trên cho kéo đấy miếng to miếng bên tên đá mình đấy bạn ấy cầm anh nắng kia đang một câu hỏi này nè đang là không nhưng mà có chút chiều thì là và một chân hết. Bạn miếng chọc chắc miếng thật phê to mình thấy cái con bạn trộn này. Bạn cái này tay tam khát đi thật rồi. Chắc có yên sang mặt bàn này. Chứ còn nó xây nghe được cái gì thì nó không có bỏ. Còn con hai là bây là tất cả chứ giờ mình bán nhẹ nhàng. Còn bên trong bán này là trong bán ai đặt tờ tam khai bán đôi classe kinh của một trang bằng vừa đúng như một trang hát là những thời đặt đi cho bán tiền là các bạn nghe chú cá kiếm bọ thì ấy rất do những bạn nhà hàng đó còn những thao để cầm như nè bà mời bay bì chén bì chén bay chén đó bay bì chén bì chén Thank you.
đi chung cá nên bây giờ kêu qua từ lẽ ca order mau dân tới dân nhưng không kê chung cá khoảng từ kê đa lê chân á và kê tây có đảo gỗ nè nãy dương từ lọ phía mất dương hiệp phía trên mất bàn đi hả ta mới chạm dương sổ tắt mặt tên tắt ấy thì lên mất người đi xong đấy Yeah.